senang injak bumi. Kalau kau hati senang injak bumi. Kalau kau hati senang, mari kita lakukan. Kalau kau hati senang injak bumi. Kalau kau hati senang sorak hore. Kalau kau hati senang sorak hore. Kalau kau hati senang, mari kita lakukan. Kalau kau hati senang hore. Kalau kau hati senang putar-putar. Kalau kau hati senang putar-putar. Kalau kau hati senang, mari kita lakukan. Kalau kau hati senang putar-putar. Kalau kau hati senang gerak semua. Toing, toing. Putar nak, putar, putar. Hore. Kalau kau hati senang gerak semua. Toing, toing. Putar nak. Putar. Hore. Hore. Kalau anakku. Kalau kau hati senang, mari kita lakukan. Kalau kau hati senang gerak semua. Putar-putar nak. Horenya? Hore! Yeay! Ini apa lagi aku? Bobo. Topi saya. Lagu apa nak? There was a farmer. So what? What the song? Nyanyi apa nak? Oh lagu injak. Kalau kau hati senang tepuk tangan. Kalau kau hati senang tepuk tangan. Kalau kau hati senang, mari kita lakukan. Kalau kau hati senang tepuk tangan. Kalau kau hati senang injak bumi. Kalau kau hati senang injak bumi. Kalau kau hati senang, mari kita lakukan. Kalau kau hati senang injak bumi. Kalau kau hati senang sorak hore. Aduh, sakit aku. No. Kalau Hore. kau hati senang injak sorak hore. Kalau kau hati senang, mari kita lakukan. Kalau kau hati senang sorak hore. Yeay. Ini apa lagi? A, B, C, D. Ini apa tadi? Injak bumi. Ini ya nak. Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, apa lagi? Ini lagu apa? Ini apa? Rain kok gue? Rain? Lagu apa? Oh. Kalau kau hati senang injak bumi. Kalau kau hati senang injak bumi. Kalau kau hati senang, mari kita lakukan. Kalau kau hati senang injak bumi. Ole! Ini apa lagu? Lagu apa kayak mana? Nyanyian, putar-putar. Kalau kau hati senang putar-putar. Kalau kau hati senang putar-putar. Kalau kau hati senang, mari kita lakukan. Kalau kau hati senang putar-putar. Udah, yeay. Udah? Udah. Udahlah, bobok kita lah. Putar-putar udah? Besok lagi lah ya. Besok lagi ya. Putar-putar. Pusing. Kalau kau hati senang putar-putar.
hati senang putar-putar. Kalau kau hati senang, mari kita lakukan. Kalau kau hati senang putar-putar. Yeay, udah habis. Lagu bingo lah. Hitung dulu fishnya berapa, anakku. Hitung dulu, nak. Oke? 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 Alright? Fish? Where? Huh? Berapa fishnya? So many fish. Oke? Hitung nak. Oke. One, and then two, and then three, Okay. and then four, and then five, and then six, seven. So you have 7 fish, right? Seven fish. A, B, C, D. Nyanyi nak. E, F, G, H, I, J. Wow. A is an apple. A, apple. B is a baby. B, C is a candy. Candy. C, candy. D is a diamond. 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 D, Ayo, nyanyi dulu. E is a elephant. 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 Nyanyi nak. Anakku. Ayam. Udah bawa kita. Cek sekali sutu dulu kali. Jangan lupa klik like, subscribe, share, dan tekan gambar lonceng untuk menambah semangat saya dalam berkreasi. Terima kasih.